Zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt tiah a thei a hngalmi, Pathian thangṭhat ding in a rak chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Pathian thangṭhatnak ah cun khua a sih caan zong ah, a lum caan zong ah, a ruah a sur caan zong ah Pathian thangṭhatnak biapi a chiami hna nih cun kha pawl nih khan a kan dawnkhantu an si bal lo i nihin hi ka rat chuakmi vialte hna zong zumtu ama khan deuh nan si men lai ti he minung lei in cun ka ruahmi a si i Bawipa tu nih nan nunnak lamthluan ah lam in hruai chin ko hna seh ti kha hmasa bik chim ka duhmi a si. Nihin hi a zarh 30 le zarh sarihnak a si cang i Efesa dal ruknak kha kan phan cang. Kan hnu zarh kha kan senior nih Khrihfa chungkhar ah nu le va ṭuanvo zeitluk in dah biapi timi kha a kan cawnpiakmi a si. A ṭha ngaingai. Nihin ah caan tawi tein thazaang pek ka duh ṭhan ve mi cu Efesa dal ruk caang khat in caang linak te tiang kha Khrihfa chungkhar ah nu le fa, pa le fa i pehtlaihnak kong kha tawi tein vun langhter ka duh ve mi a si. Thla kan cam ta lai. Thangṭhat awk a tlakmi kan Pa, nihin ni ceu dawh te hi nangmah thawngin kan phak khawhmi a si i hika na biakinn thiang i thangṭhat awk i kan rat khawhmi zong hi nangmah thawng a si. Atu caan i na bia kan phuan hnga dingmi vialte zong hi Bawipa kan Pathian nangmah kan in sawm i nangmah na bia a si bantuk in nangmah a thar in rak i phuang law chimtu ngaitu kan dihlak kan nunnak ah hmailei Caan saupi tiang vawlei na kan chiahmi chungah hin zeitluk in dah nu le pa hi an biapit i kan fale hi an biapit tiah kan karlak pehtlaihnak a ṭha bik ah a can khawh nakhnga nang nih thlaw kan chuah hram ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Baibal ca kan rel ti lai lo. Hihi cu kan ngakchia tein Baibal caang kan zah hmasa bik cu Efesa ngan paruk a hme pakhat hi si. He nan vun zohnak bak khan nan zah colh dingmi bia a si Baibal cacang a si caah kan kan dihlak kan rel ti lai lo e. Kan ngakchiat lio i sawsaw ṭha tua ṭaih ti kan zah bantuk bak khan kan zahmi a si. Asinain kan ngakchiat lio i sawsaw ṭaih tua ṭaih cu kan thei tuk ko natein sorry sorry sawsaw ṭha tua ṭaih cu kan theih tuk ko natein tuan ten kan tho hlei lo i tuan ten kan tho in kan ha zong kan i ṭaih hlei lo i kan ihnak zong kan fim hlei lo i kan hmai zong kan i phiah hlei lo bantuk khan atu ah hin hi Efesa caang ruk dal khatnak hi ngakchia hna nan nu le nan pa bia kha ngai u timi pawl kha kan bai hat tuk ko na ten nihin ah lettui ah kan tuah khawh lo bikmi thil an si. Hihi Bible cacang hi kan ngakchia ten nu le pa zong nih hin fale kan chimh hna tikah kanmah lei kap ṭuanvo um lo i ngakchia tua phun ngakchia bai hat phun i ngakchia zulh phun bakin kan rak ruahmi a si caah hin nihin ni ah hihi tawi ten thuk deuh in vun i ruah hna usih ti ka duhmi a si. Hmasa bik ah caang khatnak ah ngakchia hna tiah a timi cu zeidah a si tiah cun Bible thiammi hna nih ngakchia hna tiah a timi hi ke le or a thei rih lomi hna zeihmanh a chia ṭha a thleidang kho lomi hna ngakchia kha chim duhmi si lo a ti. A chim duhmi cu zumtu a si cangmi, tipil a ing cangmi hna, mino a si cangmi hna, a chiaṭha thleidang khomi hna pawl kha a chim duhmi a si tiah a pakhatnak ngakchia hna timi nih a fiantermi a si. Nan nu le nan pa bia kha ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si, a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si kha. Nu le pa biangaih hi a hmaanmi thil a si ti hi vawleicung miphun vialte nih a ti hmanh an piuhmi a si. Nu le pa upat ding, nu le pa biangaih ding timi Khrihfa chung lawng ah ummi bia a si lo. Vawleicung biaknak dihlak nih nu le pa upat ding an chimmi zulh ding timi hi an rak ngei dihmi a si. Tahchunhnak ah Judah mi pawl kannih Khrihfa mi cu Judah mi chungin a chuak ṭhanmi kan si. Judah mi cradle an ti, Judah mi pawl i nau oihnak chungin a chuakmi kan si Khrihfami he. Cucaah cun Judah mi hna nih hin nu le pa kongah fale nih kan tuah dingmi kongah an ngeihmi thil tampi a um. Cu chungah tahchunhnak ah hringtu nu le pa a volh a pammi cu thah an si lai ti si. Nu le pa kha na thah ve hna cun kan in thah lai ti si lo. Nu le pa hna kha na bia in na ka in na volh na pamh hna si ahcun thah na si lai ti bak si. Nu le pa volh pamh an duh lo. Kannih Laimi ko ah hin nu le pa volh pamh hi kan hmang khun rua tiah ka ruah. Khrihfami kan si i zumtu mi kan si ko na tein nu le pa hi zei a rel lo bik mi hi kanmah Khrihfami kan si rua ti ka ruahmi a si. A pahnihnak ah zeiti an ngeih rih? Nu le pa zei a rel lomi cu muihnak a rak rat tikah an mei-inn kha a mit lai a ti. Khuaawng an pem lai lo. Muihnak chung an um lai ti kha si. Zei an tuahmi thil paoh kha khuaawng an pem lai lo i an sung lai i an lo an ral lai i a donghnak a thihnak an tong lai ti kha si ko. Zeitin dan ti rih? A pa zei a rel lo i a nihsawhmi siseh cun a nu a tar tikah zei a rel lomi cu a mit kha nelrawl rangak nih an khoih lai i a taksa kha langta rual nih an ei dih lai e. Chiatserh bak si cu. Cucaah cun Khrihfa silo Judah biaknak ah a rak ummi hna Judah mi pawl hrimhrim nih hin nu le pa hi upat bak ding an an hrut ah an ngat ah an fim lo ah a zei bantuk an mui a chiat zongah zei bantuk dirhmun an si zongah khan na nu a si caah na pa a si caah na upat lai ti bak si ko. Cucu thluachuah conak a si ti si. Cucu na tuah ṭung lo i zeitluk na fim ko i zeitluk ca na thiam ko, zeitluk thil na theih ko zongah nu le pa zei na rel lo si ahcun zeitik hmanh ah khuaawng na pem lai lo ti kha si. Kan tuah awk hmasa bik cu zeidang vialte nakin mithmuh Pathian a simi kan nu le kan pa upat hi a si. A pahnihnak ah Hindu pawl. Hindu pawl hi an Bible ah Vedas tiah an auh i Hindu pawl nih nu le pa kong hi an ṭial vemi Bible ca a um. Hindu Bible hi phun li nan ṭhen. Phunkhannak cu biaknak pungsan a te pungsan zeitindah kan biak lai timi pungsan a si. Pahnihnak cu thlacam a si. Pathumnak cu hlasak a si. Palinak cu Pathian thinlung zei bantuk a si ti theihhngalhnak cawnpiaknak a si. Cu palinak chungah cun dal 12 a um i dal 12 chung i a dal sarihnak i an ṭialmi Pathian thinlung ti an ṭialmi cu zeidah si ti ahcun na nu le na pa cu Pathian na upat tluk tein na upat lai ti si. Hindu pawl le bang nih cun Pathian upat tluk, Pathian ṭihzah tluk bakin nu le pa upat ding ṭihzah ding hi an i cawnpiakmi an Bible chungah ummi si. A pathumnak Islam atu Muslim kan timi pawl hna hi mu. Mah hna pawl zong hi an Bible ah Quran an ti. Bible cahlun hi kan i hrawm pah tampi. Mah Quran chungah hin nu le pa upat ding kong tampi an i cawnpiak. Na nu le na pa cu upat hna, na nu nih tem in ngai bu in aan hrin pinah thla 30 tiang a hnuk hang in aan cawmmi na si kha philh hlah. Na nu kha si ca len hlah, upatnak he bianem tein chawn bia law Pathian sinah thla campiak. Bawipa, ka nu le ka pa nih hi tluk tiangin an ka dawt i an ka cawm, thluachuahnak pe hram ko hna tiah thla campiak hna ti hi an i cawnpiakmi a si. Cu tluk in Islam mi pawl hmanh nih hin nu le pa upat ding kha biatak tein an cawnpiakmi a si. A si ahcun Buddhist Kawl pawl. Kawl pawl le bang hi cu khuaruahhar tak tein nu le pa an i, an i upat. Pathian bantukin anmah Pathian zong kha an ku nih an biak hna bantukin nu le pa zong kha an ku nih an biak bak hna. Atu ah Kawl lei a ummi keimah ṭavuan kawi ka upa he anmah an khua cun a ṭhawng bik a si. Ahohmanh nih an tei lo. A min a thang taktak. Mawngtan an ti i mawngtan Chin mawngtan a ra lai an ti cun a ther in an ther. Tlangval zeitluk an tam zong ah mawngtan a ra an ti cun an dai bak. Voikhat cu a zaw i a khor i cun he a ther thluahmah rai nih fan. Mah cun an inn pawng ah tlangval panga an um i guitar pakhat kha pakhat a ra tum a chiah, tlangval pakhat a rak ṭin a tum a chiah hna an set tuk cang. Makhan a thin a hung i Rai a fan lio cun a tho i an vanpang kha a chuih i vanpang panga bak cu pak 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 an vun tla dih vawlei ah. An thin a phang tuk. Mah khan a nu cu a tar te si cu pitar te khi si. Mah mawng tan a nu cu mu. A nangmah te hnai ma cu dai te um duh lo cu na zawt hlei hlei a ti a va kal i a hna kho bakin a suai ti bakin mah tluk a ṭhawngmi an ṭihmi cu a nu cu zeihmanh a ti ngam lo. A duhnak paoh a nu nih a mer a suai. A let lo ka khat hmanh a let lo. Laimi sila su a nangmah pitar zeidah na sai te a bek zong kan bek men lai ka ti. Cu tluk in nu le pa an upat. Zeitluk an tar i san an tlaih lo te, zei bantuk te an si zongah nu le pa an si hnu ahcun Pathian hmuh in an hmuh hna. Cucaah cun Kawl pawl hrimhrim nih cun nu le pa hi an upat taktak. Kan cawm bak dingmi hna an si. An tar tikah san an tlaih lo tikah kanmah nih an thih tik hmanh ah an ruak ṭha tein kan fim ding hna si ti hi Kawlmi nih an i cawnpiakmi a si. Zeitindah ni ti ti ahcun an phungthluk pakhat ummi ka uar ngaimi cu mi ba mi yi ta set ta tami sin ye ta te. Nu le pa nih fale cung i an lungtlin lonak, an ngaihchiatnak mitthli fang khat te a dormi hi fale caah kan chan chung sifahnak lungretheihnak a chuahpi kho an ti. Cucaah nu le pa ngaihchiatter hi ṭih a nung taktak. Nu le pa hi lungfahter hi ṭih a nung taktakmi a si. Cucaah cun Bible ca zong ah kan cawnpiakmi cu nan nu le nan pa hi upat hna u. A hleice in biaknak dangnak hmanh si loin kanmah mi Khrihfa mi hrimhrim kan rian a si ti si. Cucaah cun Jesuh Khrih Jesuh Khrih zong kha vailam cungah a thih lai te ah a thih lai te ah a chimmi bia kha kan dihlak kan theih ko kha ta. Johan kha kha ka nu na pawng te ah Johan a um kha Johan ka nu kha rak zohkhenh ti kha vailam cung in a cangmi bia a si. Jesuh Khrih zong minung a sinak in vawlei cungah a nun chungah hin kum 30 tiang a pa hi rian a bawmh i a pa ṭuanmi rian lettama te kha ṭuan i a nu le pa kut tang a ṭha tein nu le pa upat bu tein a ṭhangmi a si. A thi lai zong ah siaherh bikmi cu a nu kha si. Cucaah cun Khrihfa mi hna hrimhrim cu zumtu mi hna hrimhrim cu kan nu le kan pa upat hi a biapi tukmi a si i kan thluachuahnak hrampi an si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha vun chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chung a saupi na nung lai tiah chapchih a si. Zei ruangah nawlbia pahra lakah hin nu le pa upat hi nawlbia hmasa bik a si tiah an ti tiah cun nawlbia hi nan dihlak kan nan theih cia bantukin phun hnih ah pahnih ah ṭhen a si. Pakhat in pali tiang kha Pathian le minung karlak i pehtlaihnak a si an ti. Cun panga in pahra karlak kha minung le minung kan karlak i pehtlaihnak a si an ti. Cu chungah minung le minung kan karlak i pehtlaihnak a hmasa bikmi aa ṭialmi cu na nu le na pa upat hna ti si. Cucaah cun nawlbia chung i kan minung hawi hna i pehtlaihnak i hmasa bik i usa an pek ding i hmasa bik tuah hmasa bik dingmi cu nu le pa upat hi a si. Cucaah cun nawlbia hmasa bik a si tiah hika hin a vun ṭialnak a si. Hika hin ram chung a saupi nan nung lai tiah a ti. Ram chung a saupi nan nung lai tiah a timi hi Paul nih hin Bible cahlun chung a vun lak chinmi a si. Hika hin vun zoh u law Exodus a ngan pakul a hme 12 nak ah na nu le nan nu le nan pa kha upat hna u, cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan nung lai tiah Exodus chung i an i cawnpiakmi kha Paul nih a lak chinmi a si. Hika hin Bawipa nih a pekmi hna ram cu zeidah a si tiah cun Kanaan ram kha si. Hihi Lai Bible ca a si. Mirang ca cun on the earth an ti i vawlei ah ti si. Ram chungah ti canai ah khan vawlei ah ti a si. Vawlei ah saupi nan nung lai. Nu le pa upatmi cu nan chan a sau lai i Bawipa nih an kamhmi hna vawlei ah saupi nan nung lai ti kha hika hin Paul nih hika chung ta a vun lak chinmi a si. Zeicahtiah laksawng ah a ngan bikmi cu hika hin Judah mi pawl nih laksawng an bikmi an ruahmi cu Salm 91 hme 16 nak ah laksawng ah nun sau kan pek hna lai i kan khamh hrimhrim hna lai tiah Pathian nih a timi hna si. Pathian nih a laksawng cu nun saunak a si ti hi Judah mi nih an ruahmi si. Cucaah cun hika hin Paul nih mah pahnih kha a vun char i hika Efesa chungah hin cawnpiaknak ah a vun hman chinmi an si. A donghnak palinak nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. An thin hunter lo ding tunai ka chimmi vialte kha fale nih nu le pa cungah kan tuah dingmi rian an si i atu cu nu le pa nih fale cung i kan tuahmi rian a um ve. Cucu zeidah si pakhatnak ah fale kha an thin hung hna seh tiah ti hna hlah u. Khrihfa nuncan ziaza tu he cawnpiak hna u ti kha Paul nih a kan fialmi a si. America ram ah hin kan fale an ṭhatnak ding ah hmasa bik a herhmi cu kanmah nu le pa kan si. Nu le pa hi a pakhatnak ah kan biapi. Nu le pa hi ṭha tein aa dawmi chungkhar kan si a pakhatnak a biapimi si. USA hin America ram ah hin pahra ah pali hi ṭhitumnak tuah loin aa ummi an si ti si. Cun ngakchia minung pali ah pakhat hi kum 18 tang i fa an ngeihmi hna kum tling lo fa an si ti si. Cun 17.2 million hi pa ngei lomi mu pa ngei loin an ngeihmi hna fale an si ti si. 13.6 million hi single mother pawl nih an ngeihmi hna fale an si ti si. Cucaah hin America ram ah hin nu le pa ngei ṭhi ṭha loin a ṭhangmi fale an tam tuk. Cu nih cun an nunnak a rawhralnak tampi a chuahpi. Zeicahtiah chungkhar ah cawnpiaktu nu le pa ṭhi ṭha an ngeih lo tikah nu le pa cawnpiaktu le chimreltu an ngeih lo tikah an nunnak tampi hi a rawk a ral kho caah hmasa bik ah nu le pa hi kan rak biapi tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Pathian zong nih hin nu le pa ṭha te chungkhar um hi tha a pekmi le duhmi a si. Psalm number 68 a hme panganak ah a biakinn chungah a ummi Pathian nih ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna. Pathian nih hin numei le ngakṭah chiah hi a duh lo i a zawn a ruah pengmi hna an si. Chungkhar ah hin nu le pa hi ṭha tein aa ummi ṭha tein aa dawmi chungkhar derh hi Pathian nih tha a pek zungzalmi a si, a duh zungzalmi a si. Cun a pahnihnak ah pale nih fale cungah kan tuah lo dingmi hna pakhat hnih tein ka vun in chim hmanh lai. A pakhatnak ah nu le pa nih fale cung i kan tuah awk a simi pakhatnak cu kan fale kha zei bantuk te an si zongah khan an tuahmi cungah khan na lawmh zungzal hna lai, tha na pek zungzal hna lai ti si. Na tuah kho bal lai lo, na ti kho bal lai lo, hihi cu a zeitindah na tuah khawh lai timi bia kha a hman in hman lo ding. An tuah khawh lo zongah ka fa na ṭhawng tuk, na tuah khawh ko lai dakaw, kha na tuah khawh cang kha, na ti khawh cang kha timi positive lei khan fale kha cawnpiak zungzal ding. Cu lo i ei kan nih kan fa cu e midang fa he aa khat lo e vei a zeihmanh a thiammi zong um lo a tuah khawhmi zong a um lo i ti kha phun bia kha fale nan duh lo an cet lo bik mi si. Cucaah cun kan fale kan cawnpiak tik hna ah hin a hmasa bik ah na tuah khawh ko, na thiam ko, ah na mak taktak si ti i conglawmh kha hmasa bik ah kan hman awk a si. A pahnihnak ah midang he compare an duh lo, midang he khan tahchunh an duh lo. Kha zia nang cha school ah Bible ca na zah bal lo, na hawipa cu zia ni fatin ah zarh fatin te Bible ca chim khawh ṭung, zia nang na chim khawh lo. Sianginn ah ni cu pakhatnak a hmu ṭung, zia pakhatnak nang na hmu lo ti phun i compare tuah kha an duh lo ti si. Kha kha nu le pa zong nih kan duh lomi si lo mei u. Chungkhar pa le zong kha kan nupi le nih midang pa le vial cu cuan si khi khian si nang vial e ti an vun kan tahchun ahcun kan thinlung te cun kan kut kan i tum cio si lo mei. Kan fale zong kha kan duh bak lomi si. Midang he tahchunh in chimhrelh cawnpiak khan duh lo. Anmah kha tha tha tein thapek kha an duhmi a si. A pathumnak ka buai tuk ka busy tuk timi hi kan fale cawnpiaknak ca tha lo bikmi si. Kan fale caah cun na rian ṭuan caan zong um lai, naa manh lo caan zong um ko hmanh selaw ka fa ka busy tuk, ka naih hlah u, ka vei hlah u ti phun kha annih caah cun ruahchannak tampi he ka pa nih a ka chimh khawh lai, ka pa nih a ka lawmh lai, ka pa nih a ka tuahpiak lai ti ruahchannak nganpi he nu le pa sin an vun rat i ka busy tuk kal lo hna na hlok kan timi hna kha fawi tuk i kan sikmi hna kha annih an ca cun a fak taktakmi si. Cucaah kanmah lei lawng kha ruah lo ding, kanmah kan busy ti lawng kha kan fale chimrelnak khan hman lo ding a si lai. A palinak, nangmah cu kan daw lo, nangmah cu kan huat, na duhnak a kal, chim zong na ngai lo timi kan huat timi bia hi fale nih an i fah sak taktak mi an duh lo bik mi si. Zei ruangah kan ti ciah cun Sizung i thaizing kip tu a thi dingmi a thi cuahmah mi hna hmanh kha dakaw sibawi pawl nih nurse pawl nih khan he ti a ṭha bik in an conghhramh cu. Cucaah kan fate chimh a ngai lomi a sual cuahmah mi kha kanmah hringtu kan nu le kan pa nih kan hlawt hna i kan dawi hna i kan in duh lo kan in daw lo kan timi hna kha a ngaingai ti ahcun nu le pa kha kan ṭaya bak lo. A hmaanmi thil a si lo. Kanmah hringtu nu le pa hmanh nih kan dawt hna lo ah aho nih dah kan fa cu a kan dawt piak lai i aho nih dah kan fa cu a kan chimh piak lai i aho nih dah kan fa cu lam hmaan a kan chiah piak lai. Cucaah cun nu le pa nih nan fale zeitluk i an sual an palh an ṭhat lo zongah khan nang cu na duhnak a kalh ka chimh na ngai lo ti i kha bantuk bia ṭhalo chim kha nu le pa nih kan i ralrin awk taktak a si timi kha tawi tein mah pali te cu nu le pa kan rian ah vun langhter ka duhmi a si. Tampi a um ko na tein a hnu tu ah hmaikum lei zongah parenting hna he a si khawh ahcun thla thum a voi khat tal hi cu nu le pa le church school he hmun khat ah biaruahnak le Pathian bia in siseh kan fale cawnpiaknak kong hin i bawmh in training tete zong kan tuah lengmang ko lai caah cu vial cu a tawi khawh chung tein nu le pa nih fale cung i kan tuahmi rian kha vun langhter ka duhmi a si. I atu he kan vun dih dengmang te zarh thum zarh thum te lawng a duh cang i tlamtling tein Efesa he kan cawn khawh nakhnga kan Khrihfabu chung zongah pakhat pahnih a ṭhahnem in kan nunnak ah kan i lak khawh nakhnga Bawipa tu nih kan dihlak ca thaw kan chuahpiak ko seh.